Waalaikumsalam. Mak. Kak ganti kantiku. Au. Oi, Bang Amrul, bangun, oi. Oi, ada tamu. Macam, Rom, masih. Duduk, Pek. Oh, ada tamu. Ngomong. Siapa ya? Kawan gua. Ikak lah Mak Maro hek cerito ku hek ai tu. Oh, ikak sek Maro cewek nga di SMA. Bang itu rengke mat nang. Cam nang, ilmu ku reti nurun ni nah. Nah, Mak, menurut permintaan Umak ai tu, cuma kenal ke kawan tu. Lah, lah, kade atuk Joko, atuk Joko kuma. Anak sape nga Kak Pek? Anak Bria, Bi, itu nah, cucu Niok. Oh, Niok. Eh, oh, padek. No, ngatu selami kak ngin aku. Kami kan dak pacak lame, Mak. Soalnyo nak ngantak Maro pulek, ahai lah petang. Mak tuntut umak yang pulek. Dia boleh gawe. Oh, kene gemuk. Au nang, antak lah. Lagi anak gadis bang buat gawe pulek. Ya udah, Mbak, Mak, kami nak pamit, eh. Oh. Salim. Ai, Cino, calon menantuku tu. Ai, sape pule budak yang ngajo ya. Ai. Eh, ngakak dikit-dikit ngak, dikit-dikit ngak. Eh, tu anak berarti ya, tu ngoroniku. PKT. Assalamualaikum. Rul, assalamualaikum. Rul. Enggak, Iman. Oke. Duduk-duduk, Beb. Tuh. Ape ngai? Lah, amak lu lah maden tuwe. Aku nak ke warung dah, ye. Oh, hati-hati be, Rom. Yo. Yo. Ape dang nuhun ilmu dengan Amrul tu, Bu, teman? Ai, tu ngadak keruan bae. Mamang milek kak bujang kak. Ah, gadis tu. Ibarat ngomong tu kalu antrian tu, ai dak tetung lagi. Tiap ahai beno ajak rumah. Aman kamu, Kak? Habis selanangan terus, Kak. Ni dak jeruk makan jeruk kamu, Kak. Mang, ujar wang ngagak ku tawar apat nian. Woi, nah. Akang, Kak. Ape nak belajar, nah? Wah, ngakur buku beno kite, Mang, oleh itulah. Kade, Pak. Ape dak tahu dengan ku? Oi, Nang, ngatu lun cukup umur. Nilai bakalan bak nganu pun ngan. Nilai bahayo men meka pacak ile, cukup bak ngabe. Man ku, Mang, nak minta semacam tu lah, dengan tubuh tu. Minta ilmu gadis tu lah. Lah, ku nak pulek minta ilmu gadis. Kade ngatu lah. Ngek ko, sikok-sikok bae. Lah, man ku, Kak, kapan kamu siap be? Cak e kamu, Kak. Ku ngelek umur tu lah dem cukup balek, lah dem ade kumis, lah dem ade jenggot. Ai. Demi ilmu kuntau kanti ilmu gadis, siap aku melakuke ape tantangan ni. Kau guru. Eh, Kak, penyakit ular, Kak. Biaso bae. Jongkok pegulungan baru. Jangan aku dak ngopi kite sih, Kak. Pelit nian ni Amrul ni. Eh, Ram. Eh, Ram. Sini, Ram. Hei, Ram, ngakak. Di tengo lah nak bujang atu. Sebangso anakku Maro, Kak, lah nak belaki, nak belaki Tasim. Bedadu lah maha-maha ke Maro tu. Kateke. Lah, Bria, nak tengo lukmane lagi. Sek base anak ngangin anakku tu sami linyang. Dak pulek kenyak jadi men anak ngatu dak linyang anakku. Dak, pokoke tau ku tu. Diomongke anak ngatu ditekok, anakku kak la nak belaki, bedadu la nak mahak e lagi. Au dem, Ria, men mak itu cak ku nyampai ngan anakku. Dem, ku nak ke warung e. Assalamualaikum. Wang kak la dem betetau, wang dem betetau. Nak lahai. Salam. Rul, mane Atuk? Aku main tadi katek uangnye. Lentak biaso nga tu lah, dak pisah-pisah ngan Atuk. Kan ngan nyengenku. Biaso kamu kak dak lah pencar bedue. Tapi akai kak itu dak katek. Kalu ye kak kate Mina. Kate Mina? Nah, dem gawat mane dengan Mina, kate luruan lagi. Nah, apalagi ye dem ketahuan ngintip betine tu. Kapan? Lah, pas akai tu. Bilek kak? He tu dak boleh ngintip, maling jamu yang ye jaga tine tu. Itulah dio omong wong ngintip. He tu salah paham be ngintip itu. Oh, kau dak pulek kepo. Dak lah kau kak anak sosmed. Dak kepo. Anak sosmed. Update dulu bukan sosmed. Aku ingin menjadi mimpi indah dalam tidurmu. Aku ingin menjadi. Loh, umak nak ngomongin ngak tu. Ngomong ape ya? Umak tangkap betemu ngan umak Maro. Dem, udah dula, dak usah diparak lagi Maro tu. Kite kak wong kecik nak. Lah, cak mane? Kuning Maro kan la lame. Mak tau dewek, men asek la lame tu kan. Pasti sayangnyo. Pokoke nak cak mane be, tetap nak memperjuangke Maro. Umak dak tan ati nak nengok koja-koja wang, apalagi koja umak Maro ngate kite. Menurut saran umak dem, jauhkelah Maro. Rom, Amrul, ame cerito kamu kak, alangkah sedih pule, senang dikit, tawe, senyum. Dak kekade wong nasihat anak tu nak tatawe. Hek ngai tu nyetil tu nak kemane ya lah, ke belagak eh kaki. Lah, Rom, aku kan nak ke umah wong yasinan. Ke umah wong yasinan nyetil beno mek ikak, gek nuntut bini laen. Nah, ikak eh pemikiran salah terus tu. Laki belagak dikit je nuntut bini lagi. Cayelah, Rom. Cintaku kak cuma untuk nyawe. Wah, Bak. Mulai kegaul bujangnya bilek kak. Nah, Rul nak nyingok bak ah. Dem lah, Rom. Bak masjid kak. Dem mau ngaji-ngaji, nak berangkat deh. Semayang pulek. Berangkat ya. Yo. Dem nak umak nyaran yang tadi lah. Jauhkelah hek je umak tu. Putih yang sedang berbunga, harum yang sedang mewangi, haruskah gugur ke bumi? Hati yang sedang bahagia, cinta yang sedang bersemi, haruskah berakhir? Waalaikumsalam. Oh, Maria, ayo masuk. Baru saja. Tumben Maria busik ke kami. Ai, dak katek ke, Yul busik bae. La lame kite kak dak betanang. Mane itu anak bujang, Tasim? Oh, ade. Sim, Nang, sikak dai, ade bibi nga. Oh, ade bibi. Ku kak saje nak busik ke sikak kak. Nak betanang, la lame dak betanang kak, nak ngeruan ke ade omong pulek ku kak, Yul. Pecak e aku kak agam nian ngan Tasim. Aku kak ade niat amen nak nyodoh ke Maro kak dengan Tasim. Kite kak bekanti la lame. Dari sekolah bilek kak kite bekanti dak e, ngape dak dijodoh bae. Ku agam nian amen Tasim kak jadi menantu ku. Nah, Basim be, amen budak due kak same nak, laju lah, dak ape-ape hal e. Nah, kak Maro men nak keruan e, kak lain Tasim. Ganti umak di gadis bilek kak. Teingat dak ngam, musiman kite gadis bilek kak. Sekolah masih bejalan, kereto wang jarang, bekereto singonem. Mikak ahai wang la bebajik ke galek budak-budak kini ahai. Au, dak lemak nian wong ni kak ai. Ape ade? Lampu lah idop ke galek, pecak e kini. Bilek kak kite kak idung kak langas ke galek, lantak lampu cantik. Au, kak, ni lah nasib kak nak beli motor lah. Beli HP lah. Tengok bujang. Ya, anak bujang, bujang sikok ikak lah, dak eh. Mane Joko tatu? Nak curhat, telepon abah. Jadi muti kak belagak belum, nah? Lah, belagak nian, boleh. Dari bilek kak, belagak kak. Nak ngeruan belagak nian tu, cuba ngerti bekacet dak, dia ayo ke aku kak. Nah, cuba aku deh. Nah. Lah, belagak nian, oi. Nah, kan belagak benar, malah terhibur ni kan. Tu, cak ada Amrul itu. Nyalah. Yo, kita ngeliat, megu surang, mana lagi, gile. Dari mane kamu? Katek survei ni, kak, ngeruan Joko dan belagak ape dak, eh? Lah, lah, wong pai dia begonti. Tahu dewek, pasti rapi. Kan tadi ada bekace dia tu. Ya, oh, belagak, kata ni, he, bekace dia, ayo kubangan ni. Lah sedih ngarul, namek dipikir, ngerune tiap arai kak. Mate. Dengan dia pikir. Au lah. Bepikir galek wang masih idup. Kade belum ada bepikir mati. Cak mane ya? Cak umak maro dak setuju dengan ku. Ape harus ku nyau, ape lanjut? Kire-kire menurut cak mane? Lah, men menurut nga kire-kire nga yakin dengan ye, ape nyaman dengan ye, lanjut. Men kire-kire nga sakit lah, lemak bae kite mundur. Nah, bener omongan nga tu. Oleh tumben nga calak ye ngomong. Ikak bukan masalah bijak ape dak, eh. Karne kawan kite kak lagi sedih, kite harus ngenjuk support. Luk mane ye. Au, Wak. Deh, men menurut kamu mak itu nian, nak mikir ya, Dai. Berape rege bawang abang kak kini, Dek? Bawang abang kak ini 30.000 sekilo. Nah, keruan dak, Pi? Aku kak bisa nak jodohke anak gadis gitu dengan anak dia. Tasim. Name? Au, Tasim, bujang itu aku agam nian amen he tu jadi menantuku. Lelame nian aku ngidam ke tu. He, Yul tu kan bekantingan ku gi gadis bilek kak. Itulah kami nak dijodohke tu. Aku kak ridak nian, nah, maro kak. Agam nian ade, uje dang pahak dengan bujang sikok, entah dak keruan bujang sikok itu. Dibandingke he tu lemak lah Tasim tu. Yang sikok itu. Mantuk gua agam ngan Tasim, lemak Tasim tu lah. Itulah, aku agam ngan Tasim nian tu, mane pulek umak bak e aku keruan. Minta lah nian, cepat maro kak jadi ngan Tasim. Kendak kapan itu dak dem anakku kak, di itu omong-omong wang pahak dengan anak sikok itu. Lah, emang kamu gacang setuju tu. Gacang. Nak nian, nak dicepatke nian. Kak, cak e mikak tu kite dak pacak lagi betemu. Soale umakku tu la nyodohku dengan Tasim, dengan kami tu dak lame lagi nak tunangan. Jadi, nga lebih milih Tasim? Bukan pulek mak itu, Kak. Tapi kan nga tau dewek luk mane umakku tu. Umakku tu keras nian pulek. Aku tau, Dek. Umak nga tu memang keras. Tapi, pilihan itu ade di nga. Au, Kak, aku tau. Emang nian pilihan tu ade di ku. Tapi kan aku dak galak diomong durhaka dengan umakku. Dem ye, Kak, ikak la malam. Gek tuntut umakku pulek. Putih yang sedang berbunga, harum yang sedang merayu, haruskah gugur ke bumi? masih teingat terus omongan Maro malam kak. Saling nak jodoh ngan wong lain be. Asek e nak terban jantung. Apelagi kalian nak jodoh nian. Nak kemane ku Tuhan. Name dipikir, Nak. Alangkah jauh lamunan. Katek, Mak. Bengkel tadi ade salah tasang. Dak dem, Nak. Name pulek dipikir. Name pulek begawe nguang. Pulek itulah pulek care e. Puk salah, tobo diam bae. Lah, ngape rame nian umah Maro situ? Bi, kami di sikak nak melamar Maro. Aman niat kamu padek lolok ikak lah, kami terime. Lah, Maro kak lamar ah. Rul, Rul, Rul. Turun dai nga tu. Kite ke umah Maro. Ade he diomong. Kite turun dai nga tu. Ke umah Maro tu nak ngape? Nga tu turun lah dai, bagi tau. Yo, yo, yo. Paman. Ah, Maro. Lah, kok lu pulek demo panek ni, yo, nah, oi. Tak ada sedikit pun sesalku telah bertahan dengan setiaku. Walau di akhir jalan ku harus melepaskan dirimu. Dem ai teridek ke igek tu, yang penting kak lah dem ke anak kite jadi, ye dak? Alhamdulillah nian. Oi, Maro, jadi nian nge Tasim nge Maro. Alasan bagimu untuk tinggalkan setiamu. Oh, demi nama cinta telah kupersembahkan hatiku hanya untukmu. Telah kujaga kejujuran dalam setiap nafasku. Karena demi cinta telah kurelakan kecewaku atas ingkarmu. Sebab ku mengerti. Tolong! Woi! Woi! Tolong! Woi! Copet! Tolong! Lah, kau, kau. Ado orang copet, Cak, eh? Yo, yo, ayo. Tolong! Woi! Copet! Enggak ke situ, ku siap. Yo, yo, yo. Lah, tinggi sikit. Ngapa ku? Nak.